Hey guys, so di video kali ini aku bakal nunjukin kalian cara membuat clay slime. So without further ado, let's get started. Alat dan bahan yang kalian butuhkan adalah clay. Kalian bisa pakai ice clay atau apa aja, tapi ini aku belinya yang kayak di tempat abang-abang mainan. Dan kalian bisa pakai warna apa aja. Selanjutnya kalian butuh air dan sabun. Untuk alatnya mangkok dan pengaduk. So let's get started. Pertama-tama masukin air ke dalam wadahnya. Aku udah secukupnya aja. Selanjutnya masukin claynya. Terus kita aduknya ini sampai benar-benar kayak nggak agak ya main sticky. So ya, ini udah aku aduk. Tadi airnya udah aku buang. Ini ya, emang ini nggak sticky tapi bisa sampai kayak gini aja. Oh iya, by the way, ini aku bakal nge-tag temanku yaitu Slime XOXO. Jadi dicek ya YouTube-nya. Diaduk terus sampai benar-benar rata. Kalau udah, kalian kasih sabun. Ini aku pakai Biore, kayak metal. Dikit aja dulu. Ini aku aduknya pakai tangan, tapi kalian bisa pakai pengaduk. Ini aku butuhnya sabunnya cuma mungkin segini aja. Maaf, itu suara TV. Maaf kalau menurut kalian jorok. Enggak. Ya. Bentar ya guys. Oke guys, ini teksturnya kan keras. Jadi kalau kalian teksturnya sama kayak aku, kita tinggal kasih air hangat aja ya. Ini udah, maaf guys, maaf. Dan ini udah maaf aku latah. Ini tinggal kita aduk aja. Ini air hangat ya. Kalau di stretchin tuh kayak kinetik gitu, gak tau kenapa. Nah ini teksturnya emang kayak begini. Jadi ini didiemin dulu sampai 2 hari, baru
teksturnya enak banget. Jadi ya, so aku tunggu 2 hari lagi. Bye. Oke guys, jadi ini setelah 2 hari. Teksturnya ya lumayan holdable, stretchy juga, dan nggak terlalu sticky. Nah, ini tekstur clay slime-nya gak tahu kenapa lebih beda kayak clay slime lainnya. Mungkin aku lebih saranin kalian pakai iClay, tapi ini tetap enak juga. So, yeah.